I dipôs abo un algen ki foi un bon algen pa bo tudu kes primerus anus di susésu ki bu vídius ata subi sai, ki bu múzikas ata subi sai, ya dja bu realiza bu sonhu, kel algen é algen di bu vida, né? Agó dipôs óras ki bus kondisons ki bu ta ben propõe ka podu en prátika pamodi ka sta ka sta ta ben ser válidu dentru di padrons ki dja sta kriadu, kel algen dja ta bira xuxu pa bo. É como é pessoal, boas horas, nhos ser bem-vindo li na canal, mais um bes ku stória di RM Family e saída di Ruben Teixeira e Wilson Almeida di es label. Des vez é Kelgin ki ben ao público ta da si tistimunhu e ta fala sobri modi ki es sta na RM Family e tudu kel ki é suporti ki RM Family ta da. Tanbê e ta dexa rekadu pa rapaz. Olá pessoal, pessoal, N pasa pa N ben dexa dos palavra sobri RM Family e kel-li é más di ki un label, é família e dipôs tudu nós ki tivi la dentu sabe disu ma RM sénpri abrasa-nu, apoia-nu inda fora di kel ladu di label pa artista, di label pa artista ya. I tene kel amizadi na dentu, kel konvíviu, kel kuza ki é pa nos prubléma é se prubléma tanbê. Ya, izatamenti. Nen ka meste ben mensiona tipus di prublémas pamodi nu resebe txeu, txeu própi, txeu forsa, txeu kuzas sentimental di bon di ladu di RM, txeu mésmu material, ya. I dipôs Gosi pa algen ta ben pa ben txiga tanbe pa ben difama ku un konbersu dos kela N ka pode oia ta pasa pa N dexa bai dispersebidu ya i anos ki tivi la di dentu nu tratadu komu tudu artista debe ser tratadu i ku vantaji inda nu sai di la ku vantaji i sta munti artistas ki staba na RM ki oji sai ki ka ten nada di fla di mal. Pamodi tudu bai sima debe ser, pamodi es rispeta ses tenpu di trabadju, pamodi entra na un label é ka é ka di manera ki pesoas ata faze gosi o ki ata pensa, txiga bu kanba bu tra tudu bus vantajis ki bu tene di tra, dipos bu sai pa bai, nau, pamodi ten investimentu pur tras disu rapaz, ten munti kuzas ki nos artista oji ka kre leba en konta mas i dipos I label pa ben fika prejudikadu? Nau. I nhos ka pode toma ason dos otrus pa nhos ben poi na nhos, pa nhos ben sigi mesmu kaminhu? Nau. Kel-la é mal. Nhos sa ta prejudika pa tudu ladu. Nhos sa ta prejudika nhos kabesa, nhos sa ta prejudika kenha ki sta pur tras di nhos, kenha ki abrasa nhos na kes tenpu ki ningen inda ka odjaba nhos. Se label panha, da tudu tratamentu, poi tudu kel isforsu ki pode podu pa ser, pa nhos sta la undi ki nhos sta, pa nhos ser kel strela di oji. Inton, i gosi, ka nhos dexa shows, numerus di shows ben konfundi nhos, ka nhos dexa kaxê ben konfundi nhos, ma si nhos rispeta tenpu di kontratu, nhos rispeta kontratu kuzê ki nhos sina. Abo nho nhos sina nhos kontratu, nhos ku nho, nhos sabe tudu dretu kuzê ki sta la skrevedu. Inton, kantu ki nhos sina nhos kontratu, nhos pui so folha na públiku, nhos ka pui nhos letra la kuzê ki sta la. É gosi ki kuzas dja bai mariadu ki nhos ta ben pa nhos ben tenta da públiku julgamentu pa ben kondena pamodi ki públiku sabe un stória di un ladu ta panha ta ben julga so di kel ladu ki el ta gosta di kel algen mas nau tudu stória ten dos ladu tanbe i dipos ten kuzas ki nen ka bali pena ben pui li na públiku pa pode ben prova nada bu sa ta intende otu kuza ki N tene di fla é ma RM trata tudu artista sima debe ser tratadu ami N foi un di kes Ki ti inda é ami Alimentu di RM ta kontinua ta ser for life Sê ami nsisti tudu kuzas la di dentu modi ki bai Nton rapaz nhos pensa dretu kuzê ki nhos sta nel antis di nhos kumesa ta tenta manxa nomi di algen Si é ka pamodi ki nhos odja oportunidadi di un otu ladu ke pa nhos sai ku stragu di kel manera la nau Nau é ka si kuza é papiadu é skritu sima sta la. Sa ta intende pamodi ka nhos ben da pa spertu pamodi tudu algen tanbe é spertu. Si nhos odja un kuza li ki é lójiku, abo si un artista entra na primeru mes nunka ka tivi ninhun iskandalu, sigundu mes nunka ka tivi ninhun iskandalu pamodi ka sta kontenti ku sistema di trabadju, tudu mil maravilha pamodi vídiu sa ta ba youtube sa ta rabenta milhons, sta na fama ta subi palkus, ago dipos di di anus, ya anus, N ka sta fla-u mes, dipos di anus rapaz dja ta kumesa ta ben da koxi, ta kumesa ben da koxi pamodi kuzê? Dja kumesa toia pumbun, dja kumesa toia bufunfa, dja ta kumesa ta ben sai ku ses próprias izijênsias ki kel-la ka ta ben kontise más ti pamodi dja sta la ta bai. Bu sa ta intende? Kuzas dja sta la ta bai, ténpus dja pasa, ténpus dja pasa, é más investimentu podu inda, bu sa ta odja? I dipôs ténpu di kontratu inda ka tirmina. Nton rapaz ta kre tra pé di un manera ki ta kre ben manxa nomi di label pamodi abo si tudu kes tempus ki pasa bu ka fla nada gosi ku ta ben fla é algun kuza ki sa ta pou ben fla é algun kuza ki sa ta pou rivolta di kel manera la no é ki trabadju sistema di trabadju sta mariadu pamodi si staba bu ta saiba kantu bu abri porta bu xinti fus bu ta sai bu ta ba toma bentu la na rua i dipos i dipos abo un algen ki foi un bon algen pa bo tudu kes primerus anus di susesu ki bu videos ata subi sai ki bu musicas ata subi sai ya dja bu realiza bu sonhu kel algen é algen di bu vida ne ago dipos oras ki bus kondisons ki bu ta ben propoi ka podu en pratika pamodi ka sta ka sta ta ben ser validu dentru di padrons ki dja sta kriadu kel algen dja ta bira xuxu pa bo ta bira diabu pa bo i tudu mas nau Nau, nau. É kela pesoal, ganda love, ta spera ki nhos ta intendi i obi kel verson li di meu ki N tene pa N poi. É isu mesmu. Nha. Fla nhos un kuza, gosi nu bai mas lonji, mas lonji, nu sai fora go di kel sena i di senas di artista pa pa label li. Rapaz, nhos toma konsiensia tanbe mo, mo gaju ki faze munti kuza pa nhos, pse, ki memu abrasa nhos di verdadi, ya. Zé, ki staba la na tudu nhos mumentu di difikuldadi, na tudu mal, tudu fronta ki nhos ta pasaba, Zé, gaju abrasa nhos, senpri sta la pa nhos. Gosi nhos ta ben, nhos sa ta ben julga nomi di algen suju di kel manera li, pamodi kel é uniku difeza ki nhos fika ku el gosi li. Inda inda di tantu runhu ki nhos é, nhos ta panha publikus i fans, nhos sa ta ben involvi na kel-li pamodi é kel-la ki é nhos forti. Ka simé? P'zé, pa nhos pode poi, pa nhos pode ben konsigi txiga undi ki nhos kre, pa nhos panha públiku i fãs, pa nhos ben inklui dentu di paketi ki kantu ki nhos sina nhos kontratu, ningen ka staba la, públiku ka sta la, fãs ka staba la. Agora, kuzê ku atxa des dizabafu di Kelvin? Bu ta konkorda? Lembrando ki Kelvin inisia si karera na RM Family i ainda el ta konsidera komu família i ta resebe txeu suporti di es label. Nton e ta atxa dismeritória es ason ki rapaz sa ta faze na manxa nomi di RM Family, un enpreza ô un label ki da-s tudu suporti i di tudu forma pa ki es ser konxidu oji na mundu di múzika. E ka ta intende es Tipo es fala ki rapaz sa ta traze ka si? Má sima N fla stórias ten diferentis ladu i el tanbê el fla, el ben konta si ladu di stória kuzê ki el ta pensa. Má verdadi é kel minis. N sabe ma nhos sta kuriozus i sobri es timátika, pur isu ki nu traze nhos li pa da nhos disfexus di kes stória li. Ka si? É un kuza ki ta involve públiku, públiku ki ta sigi kes artista la ki el ta akonpanha, artista di RM Family ki ten feitu trabadju pa ki promove i leba nomi di grandis talentus di múzika a top i es ten konsigidu isu ku susésu asi. Mas nes mumentu sa ta kontise alguns kuzas ki ka ta bai fixi i públiku dja fika ta sabe nton Ya, e di lamenta i kuzê ki nu ta spera é ki kada un ta sigi ses kaminhu di forma dretu ka. Kes maltas ki nu mensiona anterior tudu ten talentu, es pode ku ses talentu kontinua ta faze hits, susésu ka, i leba ses karera a más altu nível, ki si u ki ta inporta é talentu ka. Má alvês, infilismenti, talentu é ka tudu ka. Alvês bu pode ten talentu tamanhu di mundu. Mas bu trabadju ka ta ser rekonhesidu pa grandi públiku. I óras ki alvês bu ten un label ki ta trabadja tudu kel párti ki ta djuda-u alavanka, el é inportanti, ka simé? Má alvês nu ta penaliza na kiston di kontratu ô nu ka sabe modi ki nu ta jiri i negosia, ka si? Nton ta kaba pa ten alguns dizintendimentu, ka si? Má nhos dexa nhos opinion na komentáriu, nu sta pa li ta kunpanha. Se kual é, one love.